Antah iyo, antah tido, antah tido, kadang-kadang iyo. Baitu Uda bakato, di siko denai mangko bimbang di. Bukan asli Minang? Minang campuran. Campuran. Campuran ya? Betawi, blasteran. Betawi Minang. Benar, udah punya pacar? Belum. Belum. Jomblo. Nih ya. Halo, Bro. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dengan saya, Dafan Mulifa. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dan sebelah saya ada Elvina Brenner dan juga ada Al Kawi di Mulifa Channel. Kali ini kita akan berbincang-bincang sedikit tentang lagu yang sangat viral, kalau khususnya untuk lagu Minang ya. Ada beberapa lagu Minang itu yang begitu trending. Yang pertama itu Kintani, ada Kintani juga, ada Rayola juga, dan termasuk Alvina Brenner. Alhamdulillah, saya bersyukur karena yang mau datang kali ini adalah Elvina Brenner ke rumah saya. Nah, itu Mulifa Channel sangat tersanjung sekali. Ya nggak, Bro? Benar, Bro. Oke. Dan di sebelah saya juga ada Da Al Kawi. Nah, Da Al Kawi ini yang ada kedua kali untuk Mulifa Channel. Iya, yang kedua kali. Yang pertama kita bahas saluang, alat-alat musik, kan? Alat-alat musik. Dan kita akan sekarang ini akan membahas tentang lagu yang dinyanyiin sama Alvina Brenner ternyata adalah ciptaan Da Al Kawi. Makanya sekali dua langsung, kebanggaan sekali buat Mulifa Channel. Oke, sekarang kita mulai dari Elvina Brenner. Alvina Brenner. Alvina Brenner. Al Kawi, Alvina Brenner. Itu bisa. Iya, emang itu asli. Iya. Nama asli. Oke, nama aslinya bener Alvina Brenner? Nama asli Alvina Brenner. Nggak dikeren-kerenin gitu? Enggak, emang asli. Berarti nama adik kakak Alvina, ada berapa orang beradik kakak? Empat. Empat. Itu coba kasih tahu namanya semua. Aktor. Aktor? Aktor? Aktor. Artis dong? Enggak. Aktor. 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 Terus? Martin. Martin. Pokoknya ujung-ujungnya namanya ada Brennernya semuanya. Aktor, Martin. Taufik. Taufik Brenner semua, Brenner. Jadi Brenner itu nama? Nama papa mama disambung. Oh, sama kayak Mulifa ya? Enak. Asli. Nah, Mulifa juga, Mulifa nama ayah sama mama disambung. Sambung. Jadi Mulifa. Oke, itu satu pertanyaan berbobot sekali. Nah, banyak yang penasaran tentang Alvina Brenner. Dia sekolah apa kuliah? Akan kita tanya. Terus Alvina Brenner ini jomblo atau udah punya pacar? Nah, ini keren nih. Da Al Kawi adalah mentor dari Alvina Brenner dari awal. Saya juga pernah sering lihat gitu bagaimana Da Al Kawi mendidik Alvina Brenner dari dulu. Pernah lihat Alvina Brenner ini waktu kelas 5 SD di TVRI, kelas 4 ya? 4. Kelas 4 SD. Itu jelek banget. Nah, itu. Kita bongkar hari ini tentang Alvina Brenner, antah iyo, antah tido, nan inyo jawek. Nah, Brenner, pertanyaannya, Bren kuliah atau sekolah? Mau kuliah. Mau kuliah, berarti udah lulus sekolah? Udah, 3 tahun yang lalu. 3 tahun yang lalu. Jadi, 3 tahun ini ngejar karir. Cocok lah ya ketemu. Kenapa mesti Minang gitu? Bren dulu kalau nggak salah ikut-ikut festival lagu-lagu Indonesia. Nggak tahu, suka, suka aja. Suka? Suka banget. Oh, Bren asli Minang? Minang campuran. Campuran. Campuran ya? Betawi, blasteran. Betawi Minang. Brenner udah punya pacar? Belum. Belum. Jomblo. Nih yang denger. Saya suruh fokus untuk Nah, itu ya, fokus untuk karir. Jadi orang Minang itu memang mahal. Oke, terus Bren kan yang viral itu Antah Iyo, Antah Tido. Nah, itu lagu-lagu yang lain kenapa nggak viral? Nggak Tahu. Antah Iyo Antah Tido itu padahal sebelumnya udah banyak ya, Dal, yang recycle, ada yang versi metal, ada yang versi, pokoknya macam-macam, Dal. Bahkan Daal sendiri. Hokinya kali mungkin sama Vina. Oke, Dal ya. Nah, penciptanya adalah Daal KW. Terus ini, Bren. Brenner bikin YouTube itu dari mulai kapan? Bikin YouTube, lihat di situ 2015, untung masih ingat. 2015 itu nonton doang kali ya, yang benar fokusnya? Nonton, oh, nonton, nonton. Nonton doang. Fokusnya? Fokus 2000 19 kemarin aja ya? 2016 udah juga. 2016 ya? Yang lebih intens mungkin 2019. Iya. Iya, 2019. 2018, 19. Tapi isinya masih sampah-sampah gitu kan 2016 kan? Manggung-manggung nggak jelas pakai HP merek somai, kadrun. Oke. Jadi pada penasaran kan? Oke, sekarang kita berpindah dulu ke Daal Kawi biar nggak penasaran. Nah, Daal Kawi, kita akan bertanya soal lagu yang viral itu adalah Antah Iyo Antah Tido. Itu tentang, mengisahkan tentang apa, Dal? Keragu-raguan, Bang. Keragu-raguan tentang Seorang perempuan. Seorang perempuan ke laki-laki? Laki-laki perempuan. Seorang laki-laki ke perempuan. Tapi laki-lakinya, apa ya? Ado banda-banda gitu. Lagu tu ambo buek tahun 2007 atau apa? 2007 lah. Yang pertama kali menyanyikan siapa? Ambo sendiri. Daal sendiri. Dalam album yang kedua bersama Ayu. Di album itu ada macam-macam. Di album Membangun Negari, Situjuah, termasuk di dalamnya. Oh, yang di dalam Situjuah itu? Dalam itu. Jadi lagu itu sebetulnya ide awalnya dari kasus yang dialami oleh kawan ambo sebetulnya. Oh, kisah nyata, ya? Mohon maaf, ambo ndak sabuik namonyo. Memang kawan itu curhat ka ambo, nyo berpacaran dengan seseorang, yang kawan ambo ko yakin bana. So, iko memang, ya, jodoh. Perempuan ko tulus mencintainya. Tulus. Ternyata? Itu nol. Munafik. Oh, itu banyak kejadian. Jadi, makonyo antah iyo antah tido, di lahia bantuak iyo, di batin indak. Oh, gitu ya. Jadi itu penjelasannya, lagu tentang Antah Iyo Antah Tido itu, itu tentang keragu-raguan seorang perempuan tadinya. Kemunafikan seorang perempuan. Kemunafikan ya. Munafik. Antah iyo antah tido, antah tido, kadang-kadang iyo. Jadi maju mundur, maju mundur ya. Ragu-ragu. Masuk angin mah. Tapi ndak open, ndak terbuka maksudnya. Itu keren kok ide kayak gitu bisa muncul. Munculnya dari kawan itu tadi, ya? Kawan itu yang mengalami, kawan ambo sendiri itu sampai karena yang kawan ko memang terlalu mencintainya, akhirnya agak frustasi. Itu unik tuh, kan kini ko banyak lagu-lagu Minang tuh yang itu-itu aja tentang merantau, merasai di rantau, sesuatu yang janji-janji lah. Janji terus galau, ndak, itu tentang suatu hal yang baru. Nah, itu. Jadi menurut Daal, bagusnya model lagu-lagu Minang ide-ide liar gitu, terinspirasinya baa caro mangaluan Daal, mancari sekitarnya atau baa gitu. Sebetulnya kalau menurut ambo, untuk karya tu kejujuran yang penting. Jujur, ya? Kejujuran berbuat. Jadi, karya yang awak buek ndak mengada-ada. Kalau yang Antah Iyo Antah Tido itu memang kawan ambo yang mengalami kasus sulit itu yang ambo angkek. Dan beberapa lagu yang lain, karya-karya yang ambo buek, yang ambo ciptakan itu memang berangkat dari kejadian atau situasi tertentu yang ambo kemas. Termasuk lagu Buai Anak itu memang. Tapi hokinya pas Alvina Brenner, Alvina Brenner yang nyanyiin ya, Dal? Iya, sebelum Alvina Brenner pun banyak kawan-kawan yang lain. Tentu banyak, kayak Sar Band, itu yang versi metal tuh Sar. Alvis siapa sih? Terus siapa lagi? Devitra ya, Alvis Devitra dan yang lain-lain tuh. Cuman yang view-nya meledak itu. Iya, dalam sebulanan. Dalam sebulan tuh luar biasa, 1.200.000 sampai sebulan ya, 1.200.000 pengunjung di situ untuk Alvina. Alhamdulillah, keren sekali, apresiasi buat Alvina Brenner dan Daal Kawi dengan ciptaannya yang luar biasa. Oke, kali ini kita akan kasih tantangan buat Alvina Brenner menyanyikan lagunya tidak pakai musik di sini. Eh, Bro. Setuju, Bro? Oke, ini dia. Gimana caranya? Ayo dong. Antah iyo. Lagi batuk. Hah? Lagi batuk. Eh, nggak apa-apa. Biarin aja. Pales-pales deh. Satu lagi. Kalau ngelihat Alvina Brenner, penonton Mulifa Channel ini rasa-rasa mirip siapa ya? Ria Ricis kali ya. Ria Ricis ya, pas mirip Ria Ricis. Sebenarnya dia nggak mirip Ria Ricis. Tapi? Ria Ricis yang mirip dia. Wah. Yang lahir dia dulu. Oh, gitu. Itu doa aja, Pan. Dan hoki pun mudah-mudahan sama hokinya. Ayo dah. Antah Iyo Antah Tido dari Alvina Brenner. Disaksikan langsung sama penciptanya, Da Alkawi. Coba nih. Ya. Antah iyo, antah tido, antah tido, kadang-kadang iyo. Baitu Uda bakato, di siko denai mangko bimbang, di ma denai ka picayo, dalam mangguak Uda manggeleng. Tadayo denai tadayo sayang, tabuai denai dek angan. Di lahia bantuak iyo sayang, di batin Uda ko anggan. Keren sekali. Oke, terima kasih. Sampai di sini dulu collab kita dengan Uda Alkawi. Dan saya benar-benar sebenarnya dari dulu ngefans sama Da Al dan Alvina Brenner. Nah, alhamdulillah dikasih kesempatan Da Al datang kemari dengan, apa, dengan bersusah payah itu ketemu harimau tiga kali, beruang dua kali, ya kan? Lewat hutan, naik gunung, turun gunung sampai di basecamp Mulifa Channel. Semoga menjadi manfaat buat kita semua dari cerita ini dan buat yang mengobati penasaran kenapa ada Antah Iyo Antah Tido ini. Ya. Terima kasih. Terima kasih juga untuk Mulifa Channel, sukses selalu untuk Mulifa Channel. Mudah-mudahan postingan-postingan di-upload di channel Mulifa Channel membawa dampak positif sadonyo. Iya, benar. Dan mungkin ciek lai barangkali ucapan terima kasih juga untuk seluruh kawan-kawan yang sempat membawakan lagu Antah Iyo Antah Tido, ya. Yang ndak bisa ambo sabuik satu persatu, macam lihat di beberapa channel tu mungkin lah puluhan kawan-kawan yang mengupload di situ. Terima kasih banyak untuk kawan-kawan sadonyo, sukses sadonyo. Ya, keluarga. Sukses untuk keluarga besar. We are YouTuber. Oke. Alvina dong. Pokoknya untuk Mulifa Channel, semoga konten-kontennya semakin Oke. banyak ditonton, sukses selalu. Biar kayak satu video aja kayak Alvina Brenner. Oke. 1 bulan, sebelum 1 bulan juga bisa tuh 1 juta kalau bisa ya. Alhamdulillah. Semoga, amin. Amin. Oke, terima kasih. Sukses selalu. Seperti biasanya, majulah Minangkabau, majulah Indonesia, selalu di Mulifa Channel. Channel. Terima kasih, Bren. Dah. Keren.